Shalom, shalom. Oy vos eksplikare la diferensia entre kavzo i kavza. Un kavzo es un akontesimiento o evenimiento. Por enshemplo, en las ekspresiones en kavzo de, ke kere dizir si es una kondision. Por enshemplo, en kavzo de tener demandikas, podesh eskrivirme en los komentarios. Tambien topamos la ekspresion en todo kavzo, ke kere dizir sea lo ke sea. Por enshemplo, en todo kavzo, kero averiguarvos kon el ladino. I para eskapar tenemos kavza, ke es la razon de o el motivo por. Por enshemplo, a kavza de o por kavza de. No reushi a eskapar la klasa a kavza de mi lavoro. Mersi muncho.